Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha Non malam Assam along ri arlo cyber criminals ki jumput ajok tarli ponsi cyber criminals klembang pu atum police ariding bangpli kachingnang Assam along ri along ta cyber criminals asai lang no ke claim penang an aphai nang bat pik ajok penang an arat atum ke kachiri lapen kapherisi nang do nanglo Sonsi Nogao along butung isi cyber criminals claimwer abang phu atum aphan bangpli amunit atum aphan raikom sai khiatum nep ingnang ponlu alang litum arideng along pen Pharo plira sirkep ke proxy sim card long ponlo lapen mobile phone hum crazy power bank hini long ponlo lapen kachingnang check atum aphan Abdul Rahman Faizul Haq Umar Farooq lapen Saddam Hussein pusi bangthek pon Labang plia toma phan aron ateng pen phatek beng ponlo lapen lapuson asai lang no ke klem do olang lasi Assam along ri arlo along tarli pemi pen nep ingnang pon etnang popusi joy pen kiri katar lip atum pen pangdak pon News Desk Report Karbi Anglong News Russia long risim kang tang kaselam pon phan kem an sose kapang dang pon thu Ukraine along Russia armu okso atum kateng khengdam ji aphan pura risim kaselam kapabat pigje alam Russia President Putin pen hukum piponlo ron kachedan ahud Russia aphan chokam ajakong kipa bobji pura nichi adet ke ongdong atum nang boblo pusi ningjepon bonta ilitum Russia penta ke ongdong risim kaselam ponje aphan industry aphan lamtoy piponlo risim kaselam phan ni an pen phan ke pakam ponlo lasi Ukraine pen Russia angbong kacharbo ki kang samji kalisin non aphiong aron thama abang kisik chaji nang do bomlo pusi det pi arat atum pen chethan pon News Desk Report Karbi Anglong News Rong trok arat chelang si longit pen kahilo kilometer krener ke pranpri lang so adak towar ke pan asai kedeng pon. Chitini phai ingkoi arni adap apor malom pen longit pen pranpri lang so kahilo kilometer krener ke adak towar ariri ke pan asai deng pon lo. Bang so asai kedeng lake hako putsar phisar akaya hut penta hithi borha kedam ke bang atowar ke soi ke pan la sondo. La sinon puan sitami nilitum pranpri lang so arat mati rong trok arat ke aning kanwang sitami towar ariri ke pan asai deng pon bom bang bom lo. La pen bang so asai kedeng along anisan chora pruya phan rong pen chirung cherek lo. La pen tempo driver longit malom kedo hanso arphe kenam beha ke klem abang phu atum nang pidun lo. La sonsi ke wang jilang apora hut sitami deng pon bom jilang puta sorkari gaubura soron sing timong ahin pen pherang kya thengno nang pachini dun bang so hithi borha kedam atowar ke pan kachilang rong trok arat laki mon sing timong arong am teron arong borsing rong hang arong batlok arong babu milik arong lapen chengbong rong pi arong arat atum bang pharuing sira ingkoi arat chetong ponlo manja pen joy sing senar Karbi Anglong News Bangso nitum pranpilang so habar pen miligrong habar an chilang pet pen arat asila bangso pini nitum phan nanga cherap dun la dake tempo atum ta dak inglong la ke bang an dak pranpilang so habar bal longnit pen dan ke bang arat tum an tame dak tempo ke bang adrabot tame nitum phan la pini kichu ke yun phan tame alang nitum hin pen pini dali lin chunam no ba pini dak ingkilin ba pine boiler bulu tame lin tame la tumsi nitum phanang chak ponlo pinian ki phan tame la penge long lam mahajon tum tame nitum phan pine inut pharuk po inut pharuisi inut pharone inu ke yang thu inu ke dali la sono ki ponlo pendak luker nitum tame la inut bhani alidar bujikrong tu nitum dak tame pharuk po ba pharuk trok tame nitum chirung ponlo la si pini la bangso kam ki claim pon apu thake nitum la pranpilang so arat kadog be adon tin abang thu atum anda tum pini thur paklo adon tin bang thu dal bang so atwar ki soi kere long tum da ki tong pon law lo la pranpilang so pen long ne hikia dak an tha rong kan do nang tum nitum dak ro arong bangai nitum dak rong phone du amtron na pe borsing rong hang pe monsing timung balok na pen milik arong na pen rong pia rong yo la an rong phone du nitum dak tenon iselam long nit pen dak pan pilang song leng thor ke ko ana kilometer do lo long ne pen pranpilang so leng khore nitum dak 18 kilometer du la nitum non dak pini klembong ke la 18 kilometer an du da an pranpilang so an naganang tum maning kanwang tame la sonsi klempon bom dam bom lo gede la son si klembon bom dam lo an kanwang ta la son si chibadu pono nitum amok tum phan
nang pipetik amok politika ro nang pipetik kleng kleng kali lo aprang tani tum dak bang nang rap re jat nang pajir je tami tum mithang tame cibori pon bom lo kleng pon bom lo Kirang jilang si sita. bang jilang sitame ni tum bason si bori pon bom Dolamara KCS along tirikam amaya tumpen executive meeting ke padupon. Sonsila khaingor rotrong darbagore MSC constituency ke parlo Dolamara cultural complex along KCS tirikam amaya tumpen non ke wangji Jonal Karbi Youth Festival ke mesen pen ke pachunji aphan chingi chingwaipon. Lapen ke non ke wangji ingdeng thongkepra isi Karbi Jonal Youth Festival along keching pen jujetik an kachepahem phu ponji laki meipu Larson phangcho lapen kongchon bang Santos rongpi latumsi chepahem phu ponpu lapen bang so along alohi aman pen kache tongdon laki lakhain kora thong darbagori MSC VDC chairman sarkoi rong pharse tame che tongdon si non ke wangji Jonal Karbi Youth Festival ke mesen pen ke pachunji aphan un an pen ke cherap che to dunji aphan dode sang sepen cherap dun poputar rat kaching phai along RDP dun lapen tirikam amaya tumpen executive meeting along pen kado kavi lakhain kora thong darbagori constituency do an Karbi jutang aphan kaching hon arat do an aphan kachoning ripon ke Jonal Karbi Youth Festival along RDKP dunji aphan ta choning ripon tangte pherangkia thengno kaning je pon alam thile arjuponik sina Duar bagori pen dorsing tokbe Karbi Anglong News Kalau ini nanti lah, so coba yang kita ke di panggung juga ada yang तो दंडे ना तुम मीडिया अभी तुम लोग पास ना तुम खाना किलो बिलो ना तुम दाखलान पेन ताने तुम कचिंग बाय लाम हा कचिंगी पान और पेन ni तुम मंगे मंग कचिंग बाय के ni तुम नॉन के वांजी इंडेंग थोंके रसी जोनेल कार्बी यूथ फेस्टिवल लासो भांसी ni तुम दा दुबार बगुले हवार बंता में अनिंकान भांसों था निसेन बेन किचुन पंजी la insam jin ben kaya song tha ali lon ben ki pachun lum thek ji ban li tum chingwai lo li tum reception committee seng get pen pini bang ki cheng si ang deng mane ni tum reception committee do an executive meeting si pani ben nanti nanti kalau bisa kita jumpai penolong nanti bisa lakukan tu je pek mengajar lakukan pada pun ahol lo ni tum la bang so long reception committee pe neng na sengkan bang ye ningkan suri ni la ningkan ingkora thom along bang ke ni indo a reception committee a kongchun bang lo la pen pu bang ke president amai pu lo la pen nda ni tum lo sub committee do din rimbang kan cheng lo ni tum a sub committee tin mane asa yang dengtin tak komiti CCC ni dumpek lo. Lapan so komiti dumlong bangke pen akijum nai da bang pokedu langsung sini tumpi kon. nanti lah bangsa engineer festival pacun pon jadi profan yang pun ada si pon di pon. Nini tum bangke pini si ni tum kiceng si jugitip ki dolang ko si pini bena bangke ni tum kengkam sijor kon lo. Lapan penenga sengkan Karbi nimso ronga jelong ada ke sertarin anikalo halaso pansa mini tum kacisi kondulo lapen peneng mangke dak bangke ni tum ke pacung pemik kaje lapen ke anikal bang anso secot aliralon piponji bisri tum kacisi cedang kon ceng kon kini ken kam sijor kon nanti melong lah bangsa pacun pon jadi profan penang itu nanti soal kalau tu kelak kan pon nanti mana ni tum aholo tema tangka poisa ke yakinan sor ko ni tum long bike ko bangke ni tum along bangke ni tum long em lokere me silo em richard to bi bensi pina na ni kan man same na pachun bidun do ni tum aji na hin la so le ka churung dam re ko be kali sita ni tum la da committee do an Dolamara Lokhimon Ashram along Pijoka Pangreng training ki biji aphan kaching waipon Lason si chitin phai inkoyarni Dolamara Lokhimon Ashram Bapuram tokbe arong along arsik jik pen IB along kaching wai pedupon Lason si koson pen si Pijoka Pangreng nangjima lapen kelana jima laso alam klardak pen kachini ji aphan training ki biji apu thaksi chingwai ponlo lapen labang solong alohiaman pen kache tongdon lake Milina Terangpi additional director DICC chetongdon lapen Nili blog video Julie Terangpi lapen Sachin Killing accountant Nili blog chetongdon si mesen pen chingki chingwai pon
la pen pu DICC ke IP Melina terang pi pen pherang ke theng no klar dak pen ke than pon ke chiti ni phain ko rai si arni baji ke pen arni kang sam baji ke thom an ke pijo ka pang reng nang ji training bipon pola pen bang so training ke en dunji abang phu ke bang in koi bang doji la pen ke kapre ka tumta dolamara ar lok pen ke charlie dunji atum do pulote charlie don long puta pherang ke theng no ningje pon la pen ke Melina terang pi pen lokhimon ashram hemphu her jume pen si la hai training ta bilong lo la si hemphu aphan ka choro pi pajer pon la pen rong asar bapuram tok bi aphan si tami ka choro pi pajer pon Dwarbagori pen dor sing tok bi Karbi Anglong news Karbi Anglong news an kardo choro lo pini laso a program nang cover do na pot pini pijo ke pangreng kini ke industries and commerce department pen si pini tumda wang dan ke humri ke penar ardi penoni tum ching wai la si pu nili pa video baido si mane pen ako alang kuni sachin kiling atum pen chingwai chi than si dadak adim mangenang pai pil si adim nang pai pen ateng si pini arni bangke chengpon pakeni la si la so amai da padola la si la so training bangke nike pa phan si doje la si rong asa tumhan adontin non kicheng to matsi to bang ko ra pho atum han si non la so ake ni pan non than pon pho amen si bang ko ra pho pulo sita la bangke kithana bangke abar sai mane impu akajat kasi majok taning hanga tu rong asa dak rong long ke do tum anta alu su bupelo atum tanang chali dunme palam lo la si trainer dak do dak si do kokji pini kini penapen ke do kok po kasi mu ke chok lo pu an lo pu tang te la pan lo tum than ame hada ke la pijo ke pangreng ke la ruma long ba la son isi meeting amaya long so ini run pesi ke chali pula son kali la bangke habit haram long dam nangji pijo ko son se ke nep nangji ma pijo ko son si box song ke thap nangji ma pijo lang ko son se ke sor nangji ma pula haya bidi bangke ala ni ke pang bong pen ala ni than la se hempu akang on pen dak pijuhan adi magong karena pen long an pen pinian su se adim pen chenglok muni da pai nangki pidun landa chorolo ningak long pai West Karbi Anglong ASDC atum hamren lapen Soteng constituency chelang pet pen pherang kya mai ke phapon West Karbi Anglong district hamren ASDC songjapo atum pen chitini pha ingkoi arni kang sam apor give and take policy apu thakla pen kedam tang juna chikloni pha ingkora pho arni Karbi Anglong Dharmas council pen kipi new land settlement policy pa private nangji pu ajok West Karbi Anglong district hamren ASDC songjapo lapen Soteng constituency songjapo atum chelang pet pen pherang kya mai ke pha pedoponu Hilong also hem ki kim la pen ke along jitu la bang so border areas long non la problems kapa do bom itum chini la so problems ke Karbi Anglong side pe la kapa do dam kali la ke Meghalaya side pe si ke bang miscreants pule punon ba or lang no tum jat la tum ir pusita la ke Meghalaya side pe si ke bang la so lam ke Assam sarkar la pen ke Meghalaya sarkar no la bang ke chini pa mi sita da isi ke mang huda mi melam thei bang ke la hen lo piniar ni anta lahaya ghodana do det pen phit Assam sarkar hin pen pusita ba Meghalaya sarkar hin pen pusita hala kechok chi abang phu tum phan pinian ta kenep kaires la son pinini tum theglong lelang lai silo la pen ke ladak lahaya ghodana dubom ang bong pusita je lahaya ghodana bangke la hinia state government atum jase me dak Assam government la pen Meghalaya government la hinia sarkar atum si sincerely si la so a ghodana mukha bangke arlo pen ke kai puso seni tum bangke mathadam athi bangke alang tum lahaya ghodana dubom angbong tahadak isiwet ahong klamalong mai dora pet pen latum mane kichorap ki junrap lahaya bang si claim thurong sita ladak bangke lahaya problems atum kapachunji la son phan bangke latum aning hang hi solong pe tum ke klar dak bangke la si theklong je latum bangke arlo bidikang lim pe ladak lahaya ghodana kapa doji phan ke latum si claim bom busing tum bangke jong tung lo la pen la so hem nang kim hama bangta la so meaning bang ku pilo la an ajak ding tang det pen fit non an chiklu joni bag dulo la so hem la dak la tum ki prepare re ka bangta
ladak je la son isi kahai no tumon kapa do bomji hi papa do ibom nang pula bangso isi ang thek aso sini tum bangke jong daming tung lo la bangta athe jong sila tum ane aning ke hang et da si program kapa do wekji pulote la tum sarkar aja kong pela program ke hala sut pel masa tarik thik pela tum padu det unji apolo ison bangke sita la sut da kapre ka tumon kapa doji fansila tum la so hem bangan anda kim hambom lo la pen hini balo tum ko ki puthukang tum bangan la tum la dak la so problems kapa doji po men pe sila so give and take